Акӏэ къикӏыр. Первым, кто постучится в ворота рая, будет Мухаммад, мир ему и благословение от Аллаха. Первой уммой, которая войдет в рай, будет его умма. И он, мир ему и благословение от Аллаха, может исполнить три ходатайства в день воскресения. Его первое ходатайство будет от имени тех людей, которые задержатся на суде после того, как все пророки Адам, Нух, Ибрахим, Муса и Иса, сын Марьям, мир им, пропустят ходатайство, и оно дойдет до него, мир ему и благословение от Аллаха. Его второе ходатайство будет от имени людей рая, чтобы они могли войти туда. Эти два ходатайства предназначены только ему. Его третье ходатайство от имени тех, кому предназначен огонь. Это ходатайство всех пророков и святых и других, чтобы они заступились за тех, кто заслужил огонь, предотвратив их вхождение в ад, и от имени тех, кто вошел туда, чтобы забрать их из огня. طيب. Жыхьэнэмэ лъэмыжым зэпрыкӏаха иужькӏэ къытрагъэувыӏэну щыта, къытрагъэувыӏэнурэ ягъэкъэбзэжыну. Ягъэкъэбза иужькӏэ абдежым дей зэрихьэну щӏыкӏэхэр икӏи зэщхькъым, дауикӏ жытӏа. Атӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэ. Жэнэтым и бжэм сыбгъэдыхьэнурэ къыӏуахыну сыщӏэлъэӏунущ. Жэнэтыр зыхъумэм, зыхъумэр къэупщӏэнурэ хэт жиӏэнущ, Мухьэммэд жысӏэнущ. Мис итӏанэ къэпсэлъэнурэ уэ птеухуауэ, уэ уи япэ зыми къыхуӏузмыхыну ауэдэ унафэ сиӏэщ, жиӏэнурэ къыӏуихынурэ итӏанэ ихьэнущ. Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ хэт ихьэну жытӏа? Пейгъэмбархэр, лӏыкӏуэхэр, абы иужькӏэ муслъымэн ӏумэтыр ихьэну жытӏа, абы иужькӏэ адрей ӏумэтхэр псори муслъымэным яхэта, ӏиман зыбгъэдэлъу яхэтахэр, ахэр ихьэну. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэт абы яужь Аллахь Тэхьэлам ди ӏумэтыр яужь ит щхьэкӏэ дунеягъэкӏэ Къемэт махуэм япэ итыжынущ жери. Дунеягъэкӏэ иужь дыкъина щхьэкӏэ Къемэт махуэм япэ ищыжынущ муслъымэнхэм я ӏуэхур. Япэ щӏищыжынум икӏи къыхощ абыкӏэ муслъымэн ӏумэтыр псом нэхърэ нэхъ зэрылъапӏэр. Итӏанэ жэнэтым ихьэну жыдоӏэ, жэнэтым зэрихьэнур бжэхэмкӏэ зэрихьэнур дауикӏи. Жэнэтым бжэ дапщэ иӏэ? Бжий иӏэ. Бжэ къэскӏэ цӏэ зырыз иӏэ. Бжэм къэскӏэ цӏэ зырыз иӏэ. Щхьэж езым дунейм зэрытетам, и лэжьыгъэу щытам елъытауэ, нэхъыбэу хэлъа ӏуэхум ехьэлӏауэ, а бжэмкӏэ ихьэну. Хэт нэщӏым и бжэ, нэмэзым и бжэ. Жиӏэурэ мис ауэдурэ зэхедз, ара? Мис ауэдурэ зырызу ихьэну, уеблэу щытмэ, мыри, мыри, мыдрейри куэду зыхэлъахэр псомкӏи ирагъэхьэнущ. Псомкӏи ирагъэхьэну. Ари сэ. طيب. Адэкӏэ, сыт зи гугъу ищӏар? Къегъэзэж тӏэкӏу. Ипэкӏэ къегъэзэжри, къемэт махуэр уи фӏэщ хъунхэм щыщ шэфаатхэр уи фӏэщ хъуныр, жери. Шэфаатхэр уи фӏэщ хъуныр. Хьэрыпыбзэкӏэ аш-шэфаа жаӏэ. Аш-шэфаа. Лӏо шэфаа жиӏэм къикӏыр. Ар тӏэкӏу зэпкърыхын. А? Да. Зыгуэрым ухуэлъэӏуэн жиӏэу Фӏыкӏэ ухуэлъэӏуэн. Нэгъуэщӏым фӏыкӏэ ухуэлъэӏуэн жиӏэу. Хьэрыпыбзэкӏэ езыр шэфаар къызытекӏыжар шэфа жиӏэ псалъэра. Шэфа жиӏэу щытмэ, тӏу зыгуэт жиӏэура. Тӏу, плӏы, хы. Мис ауэдэу а зэпэбж жаӏэм шэфкӏэ йоджэ. Ауэдэу щӏыфӏащам сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхур езыр занщӏэу ӏуэхум хэмыхьэу, бгъэдэмыхьэу, мо зыгуэр гъусэ ищӏу къауэри уэ схуелъэӏу жиӏэу, сэ схуелъэӏу, уэ гъусэ къысхуэхъу зэрыжиӏэм щхьэкӏэ, зыр тӏу зэрыхъуам щхьэкӏэ шэфаат жаӏэ жаӏэ. Шэфаат ара абы щӏыфӏащар жаӏэ. طيب. Шэфаатхэр куэд мэхъу-тӏэ къемэт махуэм. Мыбдежым дей щӏэныгъэлӏым, имам Абул Аббас ибн Таймие кӏэщӏу къихьа мыбдежым дей. Щхьэжбыщмэ зэрыжытӏауэ, мы тхылъыр тхылъ кӏэщӏ къихьар Бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, езым хухэхауэ Алыхьым къритауэ щыт шэфаатищра зи гугъу ищӏыр. Ауэ. А щым нэмыщӏи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэгъуэщӏ гуэрхэр иӏэ, итӏанэ нэгъуэщӏ бегъымбархэм я шэфаат яӏэну. Бегъымбархэм къищынэмыщӏауэ шэхьиду дунейм ехыжахэм. Мис ауэдэу цӏыху зыбжанэм, сэ адэм, бын, ауэдэурэ къребжэкӏ абыхэми шэфаат яӏэнущ жери. Аращи, Нэхъыбэу щӏэныгъэлӏхэм къахьыр и мэхъу жаӏэ шэфаатхэр. Шэфаатий щыӏэну къемэт махуэм. Япэрейр шэфаатхэм щыщу я нэхъ ин дыдэрэ икӏи я нэхъапэ дыдэрэ нэхъыбэ дыдэу цӏыхур зыхуэныкъуэра абдежым дей. Шэфаат ин жаӏэ арщхьэкӏэ. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, мис а къемэт махуэм цӏыхухэр ауэдизкӏэ щызэхэта иужькӏэ, ауэдиз гужьеигъуэм я ӏуэхур зэхамыгъэкӏыу хэта иужькӏэ, ауэдиз бегъымбарми зыхуагъэза иужькӏэ, я ӏуэхур щызэхэмыкӏым, бегъымбарым Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуагъазэу къыщелъэӏукӏэ, бегъымбарым саллаллаху сэ абы сыхуэхьэзыр жиӏэнурэ, кӏуэнурэ гьэршым и лъабжьэм деж сэждэ щищӏынурэ, Сэждэ щысщӏынурэ абдежым де иджысту сымыщӏэ, иджысту си гум имылъ, си щхьэм имылъ псалъэр Алыхь Тэхьэлам къыздилъхьэнущ. Къыздилъхьэнур Алыхьым абыкӏэ селъэӏунущ. Селъэӏунурэ мис итӏанэ къыжраӏэнукъым. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам уи щхьэ къэӏэти лъаӏуэ. Лъаӏуэ, узэрылъаӏуэр къыпхуащӏэнущ, жаӏэнущ. Уи щхьэ къэӏэти лъаӏуэ, узэрылъаӏуэр къыпхуащӏэнущ. Уи щхьэ къиӏэтынурэ елъэӏунурэ мис итӏанэ щызэхагъэкӏыну. Цӏыхухэм я ӏуэхур хьисэп щащӏынущ. Ар нэхъ ин дыдэрэ абы теухуауэ Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Аса ан ебгьэсэкэ рэббукэ мэкъамэн мэхьмудэ жери. Уэ Алыхь Тэхьэлам щытхъу жиӏэн щӏыпӏэкӏэ, щӏыпӏэ и дей уигъэувыну, абдежым дей укъыщигъэтэджыжыну кӏэхъунщ, жери мис апхуэдэу къыщокӏуэ. Мэкъам Махьмуд жиӏэра? Аль-Мэкъам аль-Махьмуд. Дэнэ дей къызыхэщрэ ар, Мэкъам аль-Махьмуд? Фщӏэжрэ, щӏыпӏэ дей къыщыхэщ? Азэным иужькӏэ дуа жытӏэм сыт жиӏэр? Къыжыфӏэт ар. Аллахуммэ рэббэ هذه الدعوة التامة آجة آجة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدت نساء مقاما محمودا شويرا انت مساودو تجيج ها مثال Абыкӏэ дылъэӏуэн хуейуэ дыкъыхуреджэ ди бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Тӏэйб, щытхъу, щытхъу зыхуэфащэ щӏыпӏэ щхьэ фӏаща абы? А? Дауэ къыфщыхъурэ фэ, дауэ феплърэ? Ар ищӏа иужькӏэ, апхуэдэ шэфаӏэт ищӏа иужькӏэ, ауэдиз цӏыхум дунейр къызэригъэщӏрэ, зэрыкъутэжрэ цӏыхуу дунейм тетар къыщытхъуну абы. Абы и хьэтыркӏэ, абы и фӏыщӏэкӏэ ди ӏуэхур зэхокӏ жаӏэну. Зэра щытхъу щӏыпӏэ щӏыфӏащар жаӏэ. Етӏуанэр, етӏуанэрей шэфаӏэтыр хьисэпхэр зэфӏэкӏа иужькӏэ жэнэтым ихьэныр ихьэн папщӏэ бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассаламыр Алыхьым зэрелъэӏунур. Ауэдэуи къыхохуэ хьэдисым. Ар икӏи Мухьэммэд алейхи салату вассалам хухэхауэ щыт шэфаӏэтхэм щыщ. Ещанэр фщӏэжрэ зыгуэр шэфаӏэт хъуну бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зыгуэрым теухуауэ. Абу Талиб теухуауэ. Езым и адэкъуэш Абу Талиб теухуауэ гьэзабыр нэхъ псынщӏэ, нэхъ тынш щищӏыну. Лъагъурэ? Жэнэтым иригъэхьэну жиӏэ. Е жэнэтым иригъэхьу и увыпӏэр лъагэ хуищӏыну жиӏэ. Атӏэ жыхьэнэмэм хэт пэтрэ и гьэзабыр нэхъ псынщӏэ хуищӏын папщӏэ Алыхь Тэхьэлам ди бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым кърита шэфаӏэтхэм щыщщ ар. Бегъымбарым хухэхауэ. Э? Щы хъуа? Мис а щыра бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэхъ хухэхауэ щытыр. Еплӏанэр. Муслъымэну, муӏмину дунейм тетауэ, ауэ гуэныхь куэду къихьауэ, жыхьэнэмэри къилэжьауэ щыт цӏыхум, Жыхьэнэмэм хэмыхьэн папщӏэ, ирамыгъэхьэн папщӏэ зэрыхуэлъэӏуэнур Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламэ. Ар бегъымбарыр саллаллаху лъэӏуэну, нэгъуэщӏ бегъымбархэри лъэӏуэну. Ара хэхауэ бегъымбарым ейщ щӏыжытмыӏэр мис ара. Сытми, гуэныхьышхуэ къэзыхьахэр, жери Ахэм зэрыхуэлъэӏуэнура? Етхуанэр. Жыхьэнэмэм хыхьа иужькӏэ а муслъымэнхэм щыщу жыӏэмыдаӏуэу гуэныхь ищӏу щытахэр, ар хыхьа иужькӏэ абы къыхэкӏыжын папщӏэ, Аллахь Тэхьэлам къыхигъэкӏыжын папщӏэ зэрылъэӏуэнур бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Ар етхуанэра? Еханэр. Жэнэтым ихьэнур ихьа иужькӏэ а исхэм я пщӏэр нэхъ иӏэтын щхьа, нэхъ лъагапӏэ, щӏыпӏэ нэхъ лъагэр къалъигъэсын папщӏэкӏэ, абы теухуауэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрылъэӏуэнур. Еханэрэ. Ебланэр. Псапэ ищӏари, гуэныхь илэжьари зэхуэдэу, зыр зым темыкӏуу, тӏури зэхуэдэу къыщӏидзын цӏыху щыӏэ. А? Мис ауэдэ цӏыхухэр нтӏэ жэнэтым кӏуэн папщӏэкӏэ псапэр щхьэщишын хуейӏэ. Абы нэсаӏым мыр. А? Жыхьэнэмэми кӏуэн папщӏэкӏэ гуэныхьыр щхьэщишын хуейӏэ. Ауэдэу щыткъым мыбы и ӏуэху. Атӏэ зэхуэдэ. Мис ауэдэ цӏыхур жэнэтым иригъэхьэн папщӏэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрыхуэлъэӏуэнур. Дапщэ зэрыхъуар? Блы. Итӏанэ зи гуэныхьымрэ зи псапэмрэ зэхуэдэ хъунухэм Аль-Арафым дей щытынур. Аль-Арафым, Аль-Араф ӏыхьлыхэр хужаӏэ абыхэм. Аль-Араф жиӏэм къикӏыр мис мыхьэрауэ зэпкърызыха щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Тӏэйб. Еянэр. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламэ муслъымэнхэм щыщу хьисэпи ямыщӏу, азаби зыри къалъэмыӏэсу, занщӏэу жэнэтым иригъэхьэну зыгуэрхэм зэрахуэлъаӏуэ, зэрахуэлъэӏуэну. А? Ар икӏи шэфаатхэм щыщщ. Пщӏэрэ абы теухуа хьэдисыр? А? Дэ зэмин блыщӏрэ итӏанэкӏэрэ абыхэм ящыщ хэт къыхэщхуэр хьэдисым. А? Уа Расул Аллах, сэ абыхэм ящыщ сыхъуну сыхуэлъэӏу Аллахь Тэхьэлам жиӏэу. А? Хэтыт зыкъызыхуэзыгъэзар? А? Уккашэ. А, зэвгъащӏэ абы и цӏэр. Уккашэ. Уккашэ къелъэӏуати, уэ абыхэм уащыщ ухъунущ, жери къыжриӏащ щыта бегъымбарым. Нэгъуэщӏ зыи къыщелъэӏум, сытыт жриӏа? Уккашэу япэ ищащ, жиӏа. А? Уккашэу япэ ища. Сытми, ахьлу суннэ уал джэмаам мис мы зи гугъу тщӏа шэфаатхэр псори щыӏэщ, жаӏэ. Щӏыжаӏэр Дэлил иӏэщ ара псоми, дэлил иӏэщ ара. Ауэ къемэт махуэм зыгуэрыр зыгуэрым хуэлъэӏуэн папщӏэ, хуэлъэӏуэфын папщӏэ ӏуэхугъуитӏ щыӏэн хуей ӏэмал имыӏэу, шэртӏитӏ. А? Япэр, мыри тщӏэн хуей, Аллахь Тэхьэлам хуит къищӏын хуей а лъэӏуэныр. А лъэӏуэну езы бгъэдыхьэнур ар хуит къищӏын хуей. Алыхьым ар хуит къимыщӏауэ лъэӏуэфыну икӏи хуиткъым лъэӏуэну. Къурӏэнми къыщохуэ ар Аятул Курсим. Мэн зэллэзи ешфэӏу индэху илля биӏизнихи. Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм и дей езым хуит къимыщӏауэ хэт шэфаӏэт зыщӏыфынур? Ар ара? Етӏуанэр сыт? Етӏуанэр а зыхуэлъэӏуэну цӏыхур. А зыхуэлъэӏуэну цӏыхур, мис мыбы папщӏэ лъэӏуэнущ жыхуаӏэр, абы Алыхьыр къыхуэарэзыуэ щытын хуей. Алыхьым и арэзыныгъэр къилэжьыфу щытын хуей. Абы хуэхьэзыру. Абы хуэунэтӏауэ. Къурӏэнми къыщыхуохуэ ар. Уала ешфэӏуна илля лиман иртада жери. Аль-Анбия сурэм къыхохуэ. Алыхьыр зыгуэрым арэзы хуэхъун папщӏэ дауэ дызэрыщытын хуейр? Э? И нэхъ мащӏэ дыдэу сыт хэлъын хуейр? Иман и гум илъын хуей, тэухьид жыхуаӏэр и гум хэтын хуей. Ар хэмыту щытмэ, абы и лъабжьэм щыӏэмэ, ар абы хиубыдэнукъым, дауэ икӏи Алыхьыр абы теухуауэ зыри хуит къищӏынукъым, зыми хуит къыхуищӏынукъым, зыгуэрым хуэлъэӏуну. Тӏэйб. Мыдкӏэ муӏтэзилэхэм дей дыкъокӏуэ аргуэру. Э? А ныкъуакъуэхэм дей. Муӏтэзилэхэм мы шэфаӏэтхэм щыщу шэфаӏэт гуэрым теухуауэ ныкъуэкъуахэр. Мыхэм шэфаӏэт къалэжькъым жаӏэр. Э? Схуэдэра дауэ феплъэ? Э? Гуэныхьышхуэ зыщӏахэра, муслъымэнхэм щыщу гуэныхьышхуэ зыщӏа, ахэм шэфаӏэт къалэжькъым, хуэлъэӏуэ хъунукъым жаӏэ. Дауэ апхуэдэу щӏыжаӏэр? Э? Гуэныхьышхуэ зылэжьахэр джауру къалъытэри ара абыхэм. Жэхьэнэмэм игъащӏэкӏэ къыхэмыкӏыу хэтын хуейуэ къалъытэ. Ауэдэу къалъытэм, ауэдэу ябжым, дауэдэу узэрыхуэлъэӏуэнур? Ар ара ауэдэу щӏыжаӏэр. Ауэ абы и жэуапри, ар зэрымытэмэмри, зэрыпцӏри зэпкърытхауэ щыта дэ. Ара? Итӏанэ аятри къахь. Фэма тэнфаӏухум шэфаату шафиӏин. Абыхэм хэт шэфаат къыхуищӏу щытми, яни жэхьэнэмэм ихьахэм жиӏэ. Шэфаат хуащӏу щытми, зыри я сэбэп къекӏыжынукъым жиӏэ. Ари къахь. Ауэ аятыр хэт зыхуэгъэзар? Джауру лӏара, джауру дунейм ехыжара, ара зыхуэгъэзар? Ар щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр, хъэуариджхэм. Мис а диным ткӏиягъ къыхэзылъхьэхэм джаурхэм яхуэгъэза аятхэр, хьэдисхэр къащтэри, муслъымэнхэм я дей къыщагъэсэбэпащ жаӏэ. Муслъымэнхэм я дей къыщагъэсэбэпа. Мис мыхьэр абы къыхиубыдэ, мис мыхьэр абы хиубыдэр жари. Мыри абы щыщщ, дауэ икӏи. Джаурхэм ехьэлӏа аятыр муслъымэнхэм дей къахьри къыщагъэсэбэпа. Ауэ аятыр къызыхэхуа сурэм уеплъу щытмэ, и пэм и кӏэхэм уеплъу щытмэ, къыхощ занщӏэу ар зэхьэлӏари зытеухуар икӏи. Тӏэйб. Мыдкӏэ мы дунейм цӏыхухэр а шэфаат сытхэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, зэщхькъым дауэ икӏи цӏыхухэр. ӏыхьищу пхузэхэдзыну а шэфаатыр цӏыхухэм къазэрыгурыӏуэр. Япэрей егъэлеиныгъэ а шэфаатым хэзылъхьар. Яни мыри шэфаат тхуэхъуну, мыри шэфаат тхуэхъуну, мыдрейри шэфаат тхуэхъуну жызыӏэу езыгъэлеяхэр, куэдыщэ абы хэзыгъэхьахэр. Э? Абы хеубыдэ дауикӏи чристэнхэм псалъэм и хьэтыркӏэ. Э? Чристэнхэм мор сэбэп къытхуэхъужыну? Махуэ къэс тхьэ зырыз къагупсыс абыхэм. Э? Нобэ сэ къитыхукӏэ зы тхьэ къигъэлъагъуэ зи гугъэт. Абы къищынэмыщӏауэ мушрикхэр, Алыхьым гъусэ хуэзыщӏауэ мис а Пейгъэмбар саллаллаху и зэманым щыӏа тхьэ нэпцӏ куэд мыхуэпщылӏу щыта. Ахэм сытыт жаӏэр? Мыхэр Алыхь Тэхьэлам и дей сэбэп къыщытхуэхъужынущ жаӏэ пщэдей. Абы къищынэмыщӏауэ суфихэм ящыщу езыгъэлейхэр, дауикӏи, егъэлеяуэ ӏуэхум бгъэдыхьэхэм ахэм икӏи ахэми тӏэкӏу ирагъэлей а шэфаатым теухуауэ. Мис мыр сэбэп къытхуэхъужыну, модэ лӏыр, модэ уэлийр, мыдрейр, мыдрейр жаӏэурэ, куэдыщэ храгъэубыдэ абы. Ахэр икӏи абы ящыщщ. Ауэдэу къащӏыщыщӏар, жи щӏэныгъэлӏым, ауэдэу къащӏыщыщыр, Къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлам дей шэфаат зэращӏынур мы дунейм цӏыхухэр зыр зым бгъэдыхьэжу, зыр зым елъэӏужу зэрыщытым ирагъэщхьащ аращ. Абы ещхь я гугъэщ Къемэт махуэми зэрыщытым. Ауэ дунеягъэрэ ахърэтымрэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку дунеягъэм Узэлъэӏури, къолъэӏури, тӏури цӏыхущ. Узэлъэӏури, елъэӏури щэщэрэ. Тӏури зы зым хуэныкъуэжу щытщ. Зы зыгуэрым щелъэӏум и дей, мыр абы хуэсщӏэмэ, мыдрей къысхуищӏэжын, мыр абы хуэсщӏэмэ, мыбыкӏэ сэбэп къысхуэхъужын, мыбдежым дей къыщызгъэсэбэпыжын, жаӏэу мис апхуэдэу зэхэтура цӏыхухэр. Ара зэрызэхэтыр. Ауэ къемэт махуэм, а? Къемэт махуэм псори Аллахь Тэхьэлара зи ӏэмыщӏэ илъыр. Аллахьым зыри пщэм дэлъым. Аллахьым зыгуэр хьэкъ щыпщӏыну ухуиткъым. Атӏэ езыр къыпхуэупсэм къыпхуэупсауэрэ, езым хуит укъищӏмэ, укъищӏауэрэ. Адрейхэр псори икӏи пцӏыщ. Тӏэйб. Етӏуанэр. Етӏуанэрей гупыр мис а муӏтэзилэ хъэуариджхэм хуэдэу шэфаӏэтым теухуауэ ӏэпэдэгъэлэл зыщӏа, ныкъусаныгъэ хэзылъхьа. Мыхьэр хэт, мыхьэр щыӏэ, мыхьэр щыӏэкъым жаӏэу. Дэлил щыӏэ пэтрэ, аят щыӏэ пэтрэ, хьэдис щыӏэ пэтрэ, мис ахэр зэблэзыша, ахэр нэгъуэщӏ мыхьэнэ езыта, мис ахьэра. Ещанэр хэт? Зым ирагъэла, ирагъэлея, зым ягъэлэла, и кум къыдэнэр хэт? И кум дэра къыдэнэ? Аллахьым ауэдэу ищӏэ. Псоми закъыщохъуж ауэдэу, ауэ. Дэ ахьлу суннэ уал джэмаӏэм ауэдэу щытщ дэ, ауэ дэ ахьлу суннэ уал джэмаӏэм дыщыщу дахэту Аллахьым дыкъыщӏигъэт. Ахэр хьэдисым, аятхэм къыщыкӏуа шэфаӏэтыр щыӏэщ, абы къыщымыкӏуа шэфаӏэтыр щыӏэкъым жызыӏахэр. Абы епхауэ щыт цӏыхухэр.